Shalom, saya Viana. Saya beragama Kristen. Saya mula melayani Tuhan pada umur 19 tahun. Pelayanan yang saya bawa adalah saya sebagai penari rebana, juga terlibat dalam sekolah minggu dan juga dalam pujian dan penyembahan. Dulu saya dalam pelayanan, saya terlibat dalam pelayanan rebana. Saya penari rebana sejak umur 19 tahun dulu. Saya menari setiap minggu, saya aktif, dan kadang-kadang saya terlibat juga di dalam pelayanan sekolah minggu, dalam membantu guru-guru sekolah minggu juga untuk pelayanan kanak-kanak. Selain daripada itu, saya juga ikut aktif melayani dalam pujian penyembahan untuk mana-mana kebaktian di gereja. Itu salah satu apa yang pelayanan yang saya lakukan di dalam setiap apa yang ikut di gereja yang saya ikutlah. Aku hidup hari ini semua berkat kemurahan. Pelayanan yang paling saya suka adalah menari rebana. Sebab kenapa? Menari itu macam kita menunjuk betapa kita bersuka cita, kita melayani dengan menari untuk Tuhan. Walaupun kita dalam keadaan sedih, bila kita datang di dalam kebaktian, dalam kita menari untuk Tuhan itu, kita boleh hilang rasa sakit kita, hilang rasa sedih kita dapat melayani. Begitu juga bila saya melayani kanak-kanak di sekolah minggu, saya sangat suka dengan budak-budak, so kita boleh berkongsi firman Tuhan dengan mereka, buat aktiviti dengan mereka, juga dengan pelayanan pujian penyembahan. Saya juga suka dalam pujian penyembahan kerana saya salah satu kerana saya suka menyanyi. Saya suka menyanyi, saya suka puji Tuhan. Walaupun kita tidak pandai menyanyi, tapi dalam masa yang sama kita ikut pelayanan musik ini, kita boleh belajar musik, kita boleh belajar macam mana kita boleh menyanyi. Itu pelayanan dalam gereja yang sangat saya suka. Dugaan seterusnya yang saya lalui adalah bila setelah saya dialisis masuk dalam 16 tahun, doktor sahkan saya mengalami thyroid. Thyroid itu secara umumnya kita tahu itu akan mengganggu peti suara. Dulu saya kena sakit buah pinggang, terjejas pada tangan dan tak boleh menari memegang rebana. Dugaan pertama. Sakit sis, sakit tangan sis, aduh, serius banget nih, tetap boleh menari lagi sis, tangannya sakit. Dalam setiap pelayanan kita pasti ada dugaan. Bila kita jatuh sakit,
dalam penyakit seperti yang saya lalui sekarang, kena melalui rawatan setiap minggu. Pada satu ketika kita kena ikut jadual pada hari Sabtu dan Ahad itu ditukar kepada hari yang lain. Itu membuatkan pelayanan saya terganggu disebabkan saya kena dialisis pada hari Sabtu. Dulu kan kita kebaktian pada hari Ahad kan, so sekarang kita dari pada Sabtu, so terganggu pelayanan tu. Mula-mula terasa macam hati ini dugaan lagi ke, alamak tak dapat pergi pelayanan kerana kena buat rawatan. Rasa mula sedih balik. Banyak sangat dugaan yang saya lalui. Akan tetapi Tuhan ada cara dia tersendiri untuk saya mula balik untuk melayani. Dengan masa, dengan cara rawatan saya boleh ikut kembali. Saya mula ikut kembali perlahan-lahan untuk kebaktian pada hari Sabtu dan mula melayani juga. Setelah saya berkahwin dengan orang di Semenanjung, ini selepas saya sakit, saya berpindah ke Semenanjung, Malaysia. So bila saya sampai di sini, saya mencari gereja di mana tempat saya untuk bersama-sama kebaktian lah seperti biasa. Saya dapat ke gereja di KBM Hebron. Pada masa itu pastor mula bagi saya untuk terlibat dalam pelayanan untuk pujian dan penyembahan. Semasa itu saya mula berfikir, Tuhan, adakah ini panggilan kamu lagi untuk saya mula melayani? Layakkah saya kerana saya sudah sakit? Sebab masa itu saya sudah sangat kosong, down kan? Tapi ada juga gereja yang masih sudi untuk saya minta saya untuk melayani, minta untuk saya terlibat dalam pujian penyembahan. Masa tu hati saya mula macam melonjak, rindu untuk melayani Tuhan. Maka saya mulalah ikut dalam backup singer, ikut untuk pergi ke latihan muzik setiap malam. Bila saya dah bersedia, saya mula untuk melayani dalam pujian dan penyembahan. Itulah permulaan di mana saya mula untuk melibatkan diri dalam pelayanan pujian penyembahan, sehinggalah sekarang saya masih melayani dalam pelayanan Tuhan. Saya kuat kerana berkat doa dan semangat daripada kata-kata jemaat gereja semualah. Dugaan kedua, bila saya mula melayani di dalam pujian dan penyembahan, saya diserang dengan penyakit thyroid yang boleh menjejaskan peti suara. Masa itu saya jatuh melutut dengan Tuhan. Saya mula merasa sedih, saya mula merasa sangat down pada masa itu. Saya berdoa dengan Tuhan, Tuhan, apakah ini cubaan lagi untuk saya berhenti melayani Tuhan? Itu persoalan yang mula datang pada diri saya pada saat itu. Who can love me like you do? I'm a mess, I confess, but you carry me through. Who can calm my weary soul when I'm lost and alone? Thank God that I know who can. Akan tetapi, bila saya masuk ke ruang untuk proses pembedahan, saya berjanji dengan Tuhan. Tuhan, ini janji saya dengan kamu. Kamu jangan ambil suara saya, Tuhan. Kamu sembuhkan saya. Saya berjanji pada kamu, saya akan mula melayani kamu lagi selepas saya sembuh. Saya sedar, lepas pembedahan tu saya sedar daripada virus
puji Tuhan, orang lain suara hilang, tapi saya bangun dengan bersuara. Sangat saya bersyukur pada Tuhan, sampai saat ini saya sudah sembuh dan saya mulai melayani Tuhan kembali dan saya boleh menyanyi seperti biasa. Itu perkongsian saya lah tentang penyakit yang saya lalui, pengalaman yang saya lalui dalam pelayanan saya yang sering jatuh bangun saya dalam pelayanan Tuhan. Dalam kita jatuh bangun dalam melayani, banyak juga orang yang memberi kata-kata semangat daripada keluarga, kawan-kawan, pastor, jemaat gereja. Ada juga segolongannya, ada yang memberi kata-kata yang tidak mendorong. Contohnya, kalau kamu pergi ke gereja, melayani Tuhan, adakah penyakit kamu akan sembuh? Lamanya mereka berdua ni tak sampai-sampai lagi. Entahlah apa mereka buat tu. Diorang berdua lama sangat kat tandas tu. Hai guys. Santailah view sini. Rasa tenang je sini. Apa kau buat ni? Lama sangat ni. Tercirit ada dekat tandas tu. Mana ada? Weh. Lupalah nak tanya. Ivy, macam mana ya keadaan kamu sekarang? Dah semakin okey kah? Puji Tuhan, okey saja. Bukan kamu suka minggu pergi ke gereja? Ya. Itu di gereja tu kenapa sakit kemarin? Kan Tuhan tu Allah penyembuh. Betul. Patut hari-hari kena sakit tu apa sebabnya. Takkanlah sakit tak sembuh-sembuh. Bukankah Tuhan itu Allah penyembuh? Kadang-kadang kata-kata itu ada juga mengganggu perasaan saya. Tapi bila saya balik, saya sendiri, bila saya menyendiri, saya akan berdoa dengan Tuhan. Tuhan, adakah kata-kata itu untuk semangatkan saya ataupun menjatuhkan saya? Itu doa saya. Tapi saya berpegang pada ayat Tuhan, di mana dalam ayat Amsal mengatakan kita ada tujuan kehidupan kita ada pengharapan. So di sana ayat-ayat Tuhan itu yang dalam Alkitab yang banyak membangun saya. Apa Tuhan dalam hidup saya? Tuhan itu sangat besar makna dia saya sampai hari ini dan selama-lamanya. Kerana dia adalah Tuhan yang sangat baik, juru selamat yang kekal. Pada saya, kerana saya hidup sekarang, walaupun saya dalam perawatan, saya percaya kekuatan ini bukan kerana saya, tapi kekuatan ini adalah kerana Yesus Kristus. Nama yang sungguh besar, yang dikenali sebagai Tuhan yang memberikan kita keselamatan, Tuhan yang memberi kesembuhan. Kesembuhan itu bukan saja dari penyakit saya, tapi kesembuhan daripada segi rohani saya. Kerana bila saya jatuh sakit sebelum ni, saya kata saya bila macam menjauhkan diri, saya bila meninggalkan Tuhan. Tapi Tuhan itu menyembuhkan rohani saya balik dengan memberikan ke saya bukti kesembuhan. Kerana saya boleh berdiri semula, saya boleh melayani semula, saya boleh, walaupun saya tidak boleh menari rebana seperti dulu, tapi saya boleh memuji dan memuliakan Tuhan dengan pelayanan saya sekarang, dengan menari untuk Tuhan, menyanyi untuk Tuhan. Kesimpulan di sini, saya ingin berkongsi untuk semua. Tidak ada jalan keluar tanpa Yesus Kristus. Tidak ada jalan keluar bila kita tidak berdoa pada Tuhan. Doa itu adalah harapan. Kita baca dalam Amsal, itu adalah harapan yang kuat untuk kita bila kita jatuh di dalam serangan kehidupan kita. Dengan ini,
Saya berdoa untuk semua di luar sana, walaupun kamu bukan di dalam situasi saya sakit, tapi mungkin kamu di dalam kekecewaan, mungkin kamu jatuh di dalam hal-hal duniawi yang lain. Kalau kamu Kristen, kembalilah kepada Tuhan, berdoa, kembali melayani Tuhan. Di sana kerinduan kamu akan terjawab. Tuhan itu sangat-sangat baik. Dia akan memberikan kamu jawaban untuk keselamatan. Terima kasih, Tuhan memberkati. Selangkah demi selangkah, kakiku maju mendaki puncak yang semakin meninggi. Terasa panas terik menyengat setiap bagian tubuh saya, menyebabkan keringat semakin membahasai baju. Helaan nafas semakin menjadi tidak teratur dan semakin berat. Sekejap, pandangan menjadi kabur dan berkali-kali menggelengkan kepala, berharap berbuat sedemikian akan membuat penglihatan saya membaik. Hayunan kaki saya semakin perlahan, seakan-akan tenaga dan kudrat saya sudah semakin menipis dan badan saya seolah-olah tidak berdaya lagi. Tidak, saya tidak akan berputus asa atau berhenti di pertengahan jalan. Hanya kerana penat dan lelah, saya tidak akan menyerah kalah. Tujuan saya adalah singgah ke puncak bukit. Dengan segenap hati, bertemankan sisa kudrat yang ada, saya meneruskan dakian saya. Beberapa langkah lagi, sedikit lagi, akhirnya saya berjaya sampai di puncak. Saya membungkuk, kedua tangan saya letak di lutut. Nafas saya tercungap-cungap seperti tidak cukup oksigen. Saya memejamkan mata dan berusaha mengatur nafas. Seketika, bunyi cengkerik kedengaran. Saya terus membuka mata dan mendongak kepala. Kelihatan langit membiru. Burung-burung kelihatan jelas sekali berterbangan di cakrawala. Sinar matahari yang menghasilkan jalur jingga di permukaan awan membuatkan langit terasa seperti lukisan yang sungguh indah. Saya alihkan pandangan saya di sekitar puncak bukit. Kelihatan banyak sekali pokok-pokok yang redup dan rindang. Bunga-bunga liar tumbuh di sekitar jalan dan rumput-rumput menghijau pada permukaan puncak. Angin sepoi-sepoi bertiup terasa dingin dan menyegarkan. Saya mengangkat kedua-dua belah tangan saya. Betapa indah dan nikmatnya sekali pemandangan ini. Sekiranya saya berhenti di pertengahan jalan tadi, saya mungkin tidak dapat menikmati semua ini. Saya mungkin tidak dapat melihat keindahan yang luar biasa tersedia di atas puncak ini. Begitu juga dengan kehidupan saya. Dalam saya menjalani kehidupan pribadi dan pelayanan bersama Tuhan, saya diuji beberapa dugaan yang begitu berat. Semakin saya berusaha dan bergiat, semakin banyak yang diambil daripada saya. Satu persatu pelayanan saya dilakukan, terhalang dan diuji. Terkadang, saya merasakan seolah-olah Tuhan sengaja mempermainkan hidup saya. Kenapa Tuhan memberi dan Tuhan mengambil semula? Saya merasa sangat kecewa dan berputus asa. Namun, Tuhan terus-menerus menunjukkan kasih setianya. Di saat saya merasa tidak berdaya dan berputus asa, Tuhan selalu menyatakan sinar pengharapan bagi saya. Tuhan selalu ada cara untuk memperingatkan saya bahwa masa depan saya terjamin dan pengharapan tidak akan hilang dalam Tuhan. Kini, saya sadar penyertaan Tuhan itu sungguh nyata. Bagaimanapun keadaan saya ketika itu, Tuhan sanggup dan setia. Bahkan Tuhan mengubah keadaan terburuk saya menjadi berkat dan kekuatan baru dalam diri saya. Sehingga ke hari ini, walaupun saya masih sakit, Tuhan masih memberikan kekuatan dan kesempatan untuk hidup dan melayani bersama dengan Tuhan. Tuhan terlebih dahulu menyatakan kasih karunia-Nya, penebusan di atas kayu salib, serta memberi pengharapan bagi umat manusia. Saya percaya bahwa saya telah ditebus dan diselamatkan, dan Tuhan telah berjanji akan menyertai saya sehingga ke garisan akhir. Mari kita rayakan